Amahoro kuri mwebwe mwese muteramanye na televiziyo Isanganiro, kaze mu makuru yo mu Kirundi avugwa kuri uno munsi. Ayo nayo reka tuyahere kuri zino ngingo nkuru ziyagize. Sendika ya urunani rw'amasendika y'abigisha Kosesona rubona ko gutunganya ikibazo kijanye no gusuzuma ubumenyi bw'abigisha ari gusuzugura impapuro z'imitsindo bafise hamwe n'urwego rwazibahaye. Bakabasaba yuko ico kibazo cohagarikwa, bitabaye uko bakagabisha guhagarika akazi. Amavuriro n'ibitaro barishwe amafaranga arenga imiliyaridi 10. Ivyo rero nivyaranguwe n'ubushikiranganji bujejwe amagara y'abantu mu kiringo cy'igice cya kabiri cy'umwaka w'2021 ushira 2022. Ivyo navyo turaza kubikurikira muri aya makuru. Mukanya tujya mu idonido ryano makuru. Kazi Ana makuru tuyahere mu gisata c'indero, aho ikibazo kizokogwa n'abigisha mu ntumbero yo gusuzuma ubumenyi bafise ngo kizoba kije kwaka agateka amwigisha, hamwe nuko ico kibazo ngo giciye kubiri n'amategeko. Mu kiganiro urunani rw'amasendika y'abigisha Kosesona rwahaye abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu, ubwo runani rubona ko gutunganya icyo kibazo ataho bizoba bitaniye no gusuzugura nako impapuro z'imitsindo bafise hamwe no rwego rwazibahaye. Kurikira Sibomana Vena arongoye sendika Spesibu iri muri Kosesona. Cyo bita ikibazo kizohabwa abigisha abarezi basanzwe bari ku kazi ko kije guhonyanga agateka ka mwigisha yarasanzwe ari ku kivi mu kumusubiza hasi mu mwuga imbere yabo ajejwe. Bisubiye ico kibazo giteye kubiri n'amategeko agenga abakozi n'akazi mu ngingo yayo ya 73, 75, 76. Gutunganya be no gutanga ikibazo be nico kubigisha abarezi basanzwe bari ku kivi ntaho bitaniye no gusuzugura impamya bushobozi baronkejwe n'igihugu, gusuzugura ikibazo gitangwa cyo kwinjira mu kazi, gusuzugura amanota atangwa buri mpera z'umwaka ku mwigisha murezi yerekana ubushobozi yagaragaje mu kazi. Ikindi kitumvikana nuko ico kibazo kizoba kibaye icambere mu mateka y'igihugu gitanzwe ku mwigisha imbere yuko akarihirizwa ubwenge kandi bwari uburenganzira bwiwe. Ibyo bikerekana kutizera no kudaha agaciro umwigisha yamana ntabyo ariko asohora incabwenge zitandukanye ziheza mbere zikazezwa amabanga atandukanye y'igihugu, tutibagiye ko nabo twita ko bariko baratunganya bategura ico kibazo baciye imbere y'uwo mwigisha murezi. Ubwo runani rw'amasendika y'abigisha Kosesona rusaba ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi guhagarika itunganywa ry'ico kibazo atakirinze gusabwa, ngo bitabaye uko ubwo runani ruzoca rutunganya guhagarika akazi n'ubunyene. Kurikira Vena Sibomana. Sendika y'abigisha ahurikiye mu runani Kosesona asavye ibi bikurikira: ku bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi kubangira atakirinze gusabwa integuro zose zijanye no gutunganya ico bise ikibazo nsuzuma bwenge kubigisha giteye n'amategeko agenga abakozi n'akazi. Gutunganya byihutirwa ibiganiro nyakuri bihuza abaserukira amasendika
y'abigisha hamwe n'abaserukira ubushikiranganji mu ntumbero yo gutorera hamwe umuti urama kuri ico kibazo. Mu gihe bitogenda uko, amasendika y'abigisha aramenyesheje ko ategerezwa kuzoca atunganya ihagarikwa ry'akazi hisunzwe ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi, amasezerano ya 87 yishirahamwe mpuzamakungu irabi vy'akazi OIT yatewe ko umukono na leta y'u Burundi hamwe n'itegeko nomero 1 agakoni gahagaze ubusa 15 yo kuwa 29 Munyonyo umwaka w'2022 yerekana itunganywa ry'ibikorwa y'amasendika n'ivy'uburenganzira bwo guhagarika akazi mu buzi bwa leta. Uruganda rwa televiziyo Isanganiro rwahavuye rurondera umushikiranganji ajejwe indero n'ubushakashatsi akaba yatwishuye ko twosubira kumurondera ku ndwi iza nubwo biri uko nako umuvugizi w'ubwo bushikiranganji yari yaraye amenyesheje ko atamwigisha azokwirukana wango nuko yaronse amanota make muri ico kibazo. Tubandanye nano makuru muri ico gisata aho gutunganya ibikorwa by'isuku mu bigo bitandukanye vya kaminuza y'u Burundi biciye mu gugabura akazi mu bakozi babijejwe ngo vyofasha no gukingira inyubako. Bishikirizwa n'urongoye igisata ntunganya matongo na nshushanya matongo cya kaminuza y'u Burundi kiri mu kigo cy'Ibuhumuza mu ntara ya Cankuzo. Emery Nukuri havuga ko ibikorwa vyotunganywa nuko ubushikiranganji na kaminuza bibihimiriza, akaba bivuze nyuma yaho hari amakuru avugiwe yuko hari ibigo vya kaminuza y'u Burundi birangwamwo isuku rike. Tumukurikire. Twara kaminuza ico gihe Professeur François Habyarimana ari nawe mushikiranganji w'indero w'ubu yaratubari yaterewe ko ari hashasha ni mushiremwo akaranga gashasha abakozi mufisi mwashiremo akaranga yuko umuntu wese ateza gukora neza, ati mubagaburira akazi arahara ivyatsi arahara amashugwe araho gukoropa umukozi wese amenya hateza gukora. Mu wese rero hajya kujya mwahabonye mu wese arafise igipande akora ivyatsi kugira bimere neza gazo, arafise hakora amashugwe, arafise n'amashuri ateza gukoropa hamwe n'utuzu twasugumwe. Nuko twabigize. Ikindi ca kabiri nuko n'abanyeshuri bari bashasha twarabigishije yuko umunyeshuri wo muri kaminuza niwe azobatwara igihugu ejo, yuko ikintu ca mbere wotangura kuba boba abantu bisuku, bakaba koko abantu banka umucafu. Niyo babonye ikintu kitameze neza barazi ko bishikira wanje bakabimbwira. Nuko ahanini nuko umukozi mwe wese araza hakora, arazi ico akora, hanyuma turabakurikirana neza. Ahanini je nafatiye akarorero kuri faculté yitwa faculté des sciences. Faculté des sciences ni nziza cyane, hose ni nziza. N'izindi faculté ari nziza ntizinganya, ariko igikuru ahanini ni abatwara ibisata abitwa baduwaye ni babishira imbere. Mugiye no muri faculté de lettres ariyo faculté de droit urabona ko hariko haratera imbere. No kuvuga yuko isuku mukora iguma rigenda neza uri ha priorité. Bahama n'abakozi ni ikintu umuntu yubaka bukebuke nabo nyene bakamenya ko kaminuza ari yabo. Kaminuza ari nziza yuko bagira ishusho ryiza kandi nabo nyene bahashitse bakumva bameze neza. Tubandanye nano makuru mu gisata c'amagara y'abantu aho imiyaridi zirenga 10 harizo zarishwe amavuriro n'ibitaro umugambi wo kuvuza abana bafise munsi y'imyaka 10 hamwe n'abakenyezi bibungenze. Ivyo biri mu vyaranguwe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu mu gice cya kabiri cy'umwaka w'ibihumbi 2021 ushiri mwaka w'ibihumbi 2022. Muganga Sylvie Nzeyimana harongoye ubwo bushikiranganji yanashikirije ko amafaranga arenga miliyoni 27 yanyurujwe mu mavuriro ashika kuri 37 ariko ararihishwa. Tumukurikire. Intwaro ibereye haratunganijwe isekeza subiza aho mu mavuriro 37 yasuzumwe ubutunzi
basanze haranyurujwe amafaranga agera ku miliyoni 27 ibihumbi 284 n'amajana 688. Ayo mafaranga akaba ariko ararihishwa ngo asubire mu bigega by'ayo mavuriro. Kuvyerekeye umugambi wo kuvuza ku buntu abana batararenza imyaka 5, abakenyezi bibungenze n'abakukuruke ba leta, amavuriro n'ibitaro vyararishwe amafaranga agera ku miliyaridi 10, imiliyoni 489, ibihumbi 548 n'amajana 225. Amavuriro n'ibitaro byararishwe kandi abavuwe ku ikarata kam amafaranga ashika ku miliyaridi 2, imiliyoni 930, ibihumbi 453 n'ijana. Ku bitaro vyose abana batarakwiza imyaka 5 n'abakenyezi bibungenze n'abariko baribaruka baravugwa ku buntu, ntibabasubiza inyuma. Ko hariho ibitaro canke amavuriro baba batararihwa nibisanzwe, kuko barabanza bakavura hanyuma bakegeranya neza amafacture, hanyuma bakayarungika, hanyuma ibiharuro bigategurwa neza, hanyuma bakazorihwa. Hariho abashobora kuba batararihwa amafaranga yose akwiye, ariko biko biratunganywa neza bazorihwa, kandi gushika ubu nta muntu atavugwa n'ibitaro canke ivuriro ngo leta ntiramuriha. Tukiri muri ico gisata nyene c'amagara y'abantu, urwego rw'abaganga mu Burundi ngo ruramaze gukwira mu gihugu cyose. Bimenyeshwa n'urongoye urwo rwego mu nama yahuje abagize urwo rwego kuri uyu wa gatanu. Muganga Sylvain Pierre Nzeyimana yanamenyesheje ko hariko haratunganywa amategeko kugira abaganga bashobore kuvura abagwayi neza n'ubitumukurikire. Hariho rero imigwi yamaho twashizeho izodufasha kugenzura ukuntu ibikorwa by'abaganga bigenda. Iyo migwi nayo ni imigwi 4. Hariho umugwi ujejwe ubushakashatsi no gukarihiriza ubwenge abaganga, umugwi ugira kabiri n'umugwi ujejwe kuraba ukugene abaganga bakora, ugira gatatu n'umugwi wa discipline uhanura cyangwa ugahana abaganga iyo bakoze amakosha, hanyuma umugwi wa nyuma n'umugwi wo gushigikirana, kuko abaganga nk'abandi bantu bahurukiye mu nzego barashobora kugira ingorane bagasaba gufashwa. Ahanini ivyo nyo twakoze mu kugira ngo ibikorwa byacu bishikire bose. Ahandi naho ibintu twashoboye gushika ko nivyo kunagura amategeko atugenga agengwe urwego rw'abaganga kugira ngo aje hamwe n'amategeko yo mu yandi mu nzego zo muri Afrika y'ubuseruko. Mu kurangiza ano makuru, hariko harubakwa ibagiro rya kijambere muri komine ya Nyabiraba ni mu ntara ya Bujumbura. Mu nzego mu ntwaro muri iyo komine basigura ko bari bafise ubukene bw'inyubako nk'iyo. Abayangayanga bo muri iyo komine bakavuga yuko bashima uwo mugambi, bakizera ko bagiye kurangura imirimo yabo neza. Ni nkuru tubaza Moyize Misago. Iryo bagiro ririko ryubakwa hafi y'isoko nkuru ya komine Nyabiraba. Abayangayanga bo muri ako karere bakamisha ko bari bugarijwe n'ubukene bw'ikibanza ciza cyo kubagiramwo. Izo dufasha kugira ngo dutange inyama zimeze neza zifise isuku. Kuko twabaga mu mvura twanyagirwa. Imvura ikatunyagiye ariko twanyagirwa n'inyama, ugaca usanga bimeze nabi, inyama zisa nabi. Ariko ubu twabagiye ahantu tutanyagirwa, inyama ziba zisa neza cyane. Abo basanzwe batunzwe n'umwuga wo kubaga bakavuga ko aho bakorera hatari hatunganijwe neza. Turakengurutse cyane kuko bivanye nuko aho twabagira hatari hasanzwe hatunganije neza. Mugabo uye turashimye cyane kuko habonetse bagiro rimeze neza kugira ngo tubagira ahantu hameze neza, akanyama kazi kameze neza.
mu ntwaro muri komine Nyabiraba bakamenyesha ko uwo mugambi uje gutorera inyishu isuku rike rirangwa aho habagirwa ibitungo. Eric Sabimana umuhanuza mustanteri ajejwe ivy'ubutunzi n'iterambere akamenyesha ko mu ndwi imwe iyo nyubako izoba yatanguye gukora. N'umugambi komine yiyumviriye cyane kuko muri iyo misi heze ntibaronka aho babagira ibitungwa kandi wasanga inyama zitameze neza. Komine rero yafashe uwo mugambi kugira ngo yubake ibagiro rya kijambere nkuko mubibona kugira ngo isuku rigwire kandi inyama zipimwe neza. Nyubako izotangura gukora nko mu ndwi imwe uko isa niyaheze mu ndwi imwe turizigira neza kuzoba yaheze. Uwo muhanuzo mustanteri wa komine Nyabiraba akabandanya avuga ko muri ako karere habagwa ibitungwa biri hagati y'indwi na 15 ku minsi isanzwe, ku minsi mikuru naho habagwa ibiri hagati ya 15 na 50. Nino kuri iyo nkuru nciyendangiriza ko amakuru twari twabateguriye. Shimire mwebwe mwese mwafasha kanya ko kuyakurikira, abandi shimiye ni bagenzi banje bamfashije kuyatosora no kuyatororokanya. Ibiganiro vya televiziyo Isanganiro birabandanya.